Identificando e cacho chikitu. Ayera tremendo ruman, Bijbel ruman, Bijbel a papia e cla raspa, Roma ta e cacho chikitu. Pa Dios ke pa tur su yunan bai salba. Pero, un kos ta sigur, ku profesia tin ku kumpli. Sí, no tin duda. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora, direktamente for di e studionan di Solucion TV, i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos máksimo deseo ta esei, ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan, ruman. Nos ta prepará pa bai drenta un lès awe, tambe un lès nobo Saká for di kon pa interpretá Skritura. For di aki nos ta lesando. Nos ta hasi nada riba nos mes. Pero promé ku nos drenta e lès di awe, manera kustumber nos ta pidi, nos ta yama e Spiritu Santu bai ku nos awor. Kita tur e storbonan ku por tin den nos mente ku ta stroba nos di studia e lès, i hasi nos sabí i riku den su kosnan, pa na final di e lès nos por sali eifó i kompartí E les ku tur esnan ku ta den nesesidat, nos ta kumpli ku e mandato den Mateo 28, 19, P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Nos ta kumpli kuné, ta bo mandato i nos ta hasiel. I den mesun rosea nos ta pidi bo tambe, Tata, pa laga pa tur lokual ku ta bai sali awor aki for mi boka, for mi lepnan, for di studio aki, Ta di akuerdo e propósitonan ku bo tin kuné pa nos. No laga nos hasi nada ku abo lo no hasi. Danki ku bo a usa nos komo e medio riba kara di tera aki pa trese e lèsnan aki na tur esnan ku ta den nesesidat. Nos ta gradesí bo esaki den nòmber di Kristu Hesus. Amèn, amèn, aleluya! Nos tin e zjeitu. Nos tin e zjeitu pa nos por drenta e lès di awe, ruman, manera kustumber. E lès di awe su título ta E Huisio Investigativo ate ate awo ta bai investiga e Juan waki ta bisa e cuadro profetico cu nos a studia e siman aki a haña hopi sosten entre e historistanan protestant for di tempo di Reformacion pero no tabata te na e movimento di Miller den e comienso di añanan 1800 Ku e 2300 dianan i e huisio investigativo a wòrdu rekonsiderá i studiá kuidadosamente. Daniel shete, tende, Daniel shete, Babilonia, leon. E medio persa di Daniel shete ta e ber. E Daniel ocho, medio persa ta e chubatu. E Gresia di Daniel shete ta leopardo i di Daniel ocho, Gresia ta kabritu machu. Di Daniel shete, Roma pagano. I den Daniel ocho, Roma pagano ta e di kuater bestia. Sí, sí. Awo, den Daniel ocho, Roma pagano ta e kachu ta move horizonte, horizontalmente. Anto Roma papal den Daniel shete ta kachu chikitu. En den Daniel ocho, Roma pagano ta resultá di ta e movimentunan vertikal. O Kiko ta pasando den shelu manera ta bini dilanti den e versíkulonan aki? E versíkulonan ta Daniel shete, nuebe te ku dieskuater i ocho, dieskuater i bintiseis di Daniel shete, nuebe ta bisa, ey, copy paste, so maresé kabayero. Mi a sigui wak te ora e trononan a wòrdu poné I e ansianonan di dia a tuma su asiento. Su pañanan tabata blanku manera sneu i e kabei riba su kabes tabata manera lana puru. Su trono tabata tur na vlam dilanti di kandela i su wielnan tabata un kandela ku ta kima. Un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles di sirbientenan, miles i miles, i 10,000 biaha mil tabata pará su dilanti ke men hopi. E korte a sinta, i e bukinan a wòrdu habrí. E ora ei mi a sigui wak pa motibu di e zonido di e palabranan di e gabamentu ku e kachu tabata papia. Mi a sigui wak te ora ku e bestia a wòrdu matá i su kurpa a wòrdu destruí i entregá na kandela ku ta kima. Pa loke ta e otro bestianan, nan dominio a wòrdu kitá, ma nan bida a wòrdu prolongá pa un periodo di tempu stipulá. Awor mi a sigui wak den e vishon di anochi, i mira, ku e nubianan di shelu tabata bin un manera un yu di hende, i el a bin serka e Ansiano di Dianan i a wòrdu presentá su dilanti. Na dje a wòrdu duná dominio, ruman, gloria i reino pa tur pueblo, nashon i hende di tur idioma por sirbié. Anto su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka. Su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. O Daniel ocho dieskuater a bisa, I el a bisa mi, 2300 anochi i meinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Daniel ocho bintiseis a bisa, I e vishon di anochi i e meinta ku a wòrdu duná na bo ta bèrdat, ma mantené e vishon sekreto, pasobra e tin di hasi ku hopi dianan den futuro. Esei ta kosnan ku nan wòrdu predisí. Despues di e periodo di persekushon di Edat Media ku a terminá den 1798 kaminda General Bertinier a kapturá i a enkarselá e Papa, bo ta haña tambe den Revelashon 13, 3. E ta bisa, I mi a mira un di su kabes komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri. Su herida fatal a wòrdu kurá i henter e tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Oke, Daniel shete i ocho ta papia di e huisio. E huisio mester tuma lugá na shelu kaminda e korte a sinta. Ta yega den Daniel shete, dies. I ku e nubenan di shelu tabata bin unu manera un yu di hende, i el a bin serka e ansianonan di dia. Daniel shete diestres. I esaki ta un esena di huisio ku a tuma lugá despues di dieshete 98 i promé ku e segunda benida di Hesus. E esena di e huisio aki den Daniel shete ta direktamente paralelo na e purifikashon di e santuario den Daniel ocho 14. Nan ta papia di e mesun asuntu di akuerdo ku Daniel ocho 14, e tempu di purifikashon di e santuario, ku terminologia di e dia di ekspiashon ta 2300 anochi i meinta òf dia. Ku e prinsipio di aña dia, e dia aki ta representá 2300 aña. E punto komienso di e 2300 aña ta wòrdu hañá den Daniel nuebe 24, den kua e profesia di 70 siman, 490 aña, ta kòrtá kita afó. For di e vishon di 2300 dia, Daniel nuebe 24, oke. De echo, hopi erudita korektamente ta mira e profesia di 2300 dia, aña, di Daniel ocho 14 i e profesia di 70 siman, 490 aña, di Daniel nuebe 24 te ku 27, ku saña e kaba, komo dos parti di e profesia. E siguiente versíkulonan den e profesia di 70 siman, Daniel nuebe 25, ta duna un komienso di e periodo di e tempu di Daniel nuebe 25. Sabi anto i komprondé ku for di e momentu ku e òrdu a wòrdu duná pa restorá i rekonstruí Yerusalèm te na e Mesias, e prens lo tin shete siman i 72 siman. E lo wòrdu trahá atrobe ku kaya i roi den tempu di angustia. E fecha pa e evento aki ta di e shete aña di e rei Artahermes, sí, den Ester bo ta haña, no? Ester shete shete, òf 457 promé ku Kristu, ban wak den Ester. I algun di e yunan di Israel, di algun di e saserdotenan i e levitanan, e kantadónan, e wardadónan di e porta i e sirbidónan di e tèmpel a bai Jerusalèm den e di shete aña di rei Artahermes. Oke, ora nos sigui konta 2300 aña, nos ta yega na 1844, ku no ta hopi tempu despues di 1798 i promé ku e segunda benida di Hesus. Esaki ta ora ku Hesus a drenta. Den e santuario el a kuminsá su obra i interseshon di purifiká e santuario selestial. Ruman, Beibel, Beibel, ruman, aki den tin tur kos. No bai siegamente ta sientífiko. Si nos ke ta sientífiko, nos lesa Beibel. Nos ta bira sientífiko. So aki den tin duda, ruman. Ruman, danki, danki di a soportá mi, danki ku nos por a studia e lès. Awor ku nos a komprondé e lès, ruman, nos tin ku sali eifó i repartí i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat, pasobra e karnénan tin ku bin paden, rumannan, i kumpli ku e mandato di Mateo 28, 19. P'esei nos ta bai i hasi tur e nashon disipel di Dios, rumannan. Su mandato nos ta kumpli kuné. E ta bon ku nos i nos tambe mester ta bon kuné. I ami a kumpli ku Echo 20, 26, p'esei Edmond Isidora ta testifiká awe trobe ku riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Mas di mi parti i mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ruman. Pero si tin algu ta stroba bo pa bo sali afó, semper mi ta pidi bo pa bo share, ruman. I mañana, mañana, ke hay mañana? Mañana ta un otro dia ku otro lès, ruman, kosnan ta sigui kayente. I e lès di mañana su título ta Tipologia komo Profesia. Nos a sigui wak e profesianan den Beibel, ruman. Krei dushi amo ta na un smak i sigui studia. I no a keda mi nada mas i nada menos di dispidí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.